Моладзь касцёла, гарачая сэрцам і натхнёная духам. Похвалян Иисус Христос. Навеки вечная. Амон. Вы слухаете программу «Молодь костёла». Мое имя Надея. Я рада вітаць у нашей студии салезианскую молодь з Серебрянки, з Минску. Давайте познакомимся. Давайте. Я распочну, может, меня зовут Ксенц Олег, я салезианин Ксенза Боско. Меня зовут Кирилл, и я просто салезианский аниматор. Я Яна, и я аниматор. Я зовут Ильяна, я тоже аниматор. Меня зовут Лера, и я тоже аниматор. Меня зовут Даша, я так само аниматор. Меня зовут Яна, и я тоже начинаю свой курс аниматора. Меня зовут Коля, я кандидат в аниматоры. Ну и меня зовут Тимофей, я тоже аниматор. Так, давайте разберемся, кто такие аниматор. Ведаеце, у мяне такое дзяцінскае ўспрыманне гэтага слова, бо я толькі дзесьці ва універсітэце даведалася, што слова аніматар мае сваё месца ў касцёле. Я думала, што аніматар гэта той, хто прыходзіць да дзяцей на свята і стварае для іх конкурсы і гэтак далей. Ці можна назваць салезіанскага аніматара стваральнікам свята па-хрысціянску? Ну, мне кажется, очевидно, что можно его так назвать. Вот. И ваша параллель с аниматором, который просто проводит праздник, в какой-то степени тоже является верной. Потому что, хочешь не хочешь, аниматор — это, да, один из тех людей, которые будут проводить тот или иной праздник. Только его цель немного шире. Он молодых ребят, молодых детей, то дети и так молодые, старается привести к Богу поближе. Вот. Каким чином? Ну, аниматор, в первую очередь, просто тем, что он находится рядом, наверное, своим присутствием, вот, помощью этим детям, как-то, я не знаю, просто чему-то их уча. Ну, я думаю, перш за ўсё, гэта таксама і прыклад аніматараў, ось менавіта свайго жыцця, хрысціянскае жыцця, бо салезіанскі аніматар гэта той, хто перш за ўсё сам перажывае з Богам, бо і ідэя Ксенза Боско перша быў не толькі збаўлення душу маладога чалавека, але гэта збавіць сваю душу, збавіцца, каб за сабой пацягнуць таксама іншых. Як вы стали аниматорами? Слушайте, ну, наверное, истории разные у каждого, да, например, если рассказывать про меня, есть пару таких человек, которые с самого детства, да, так получилось, что пришли в костел, в салезианскую парафию, да, на Серебрянке, да, там где-то ходили, и нас тут сестры салезианки, там священники салезианцы нас замечали, да, те, которые хотят уже в детстве кому-то чем-то помогать, да, в моем случае там где-то Тимофея и Леры это были еще друзья Марии, да, потом у нас был такой вот курс формации, начался, мы стали помощниками, потом мы перешли в кандидаты, да, и теперь мы являемся теми аниматорами, и в данный момент тоже есть эта формация наша, поэтому где-то так вот, в моем случае, да, с самого-самого детства. Кто такие друзья Марии? Ой, это была такая группа молодых ребят, да, детей, я бы даже сказала, потому что нам тогда, наверное, было по 10 лет. Это просто вот сестра Вероника Близнюк, она сейчас в Маргоне работает. Нас на катехезе заметила, да, что мы там на МШ как-то активничаем, движение показываем. Да, и нас так она объединила, тогда еще не было такого программы, да, как аниматоров формировать, да, и она начала вот такую «Друзья Марии». Да, у нас были там свои какие-то уставы, правила, мы там молились, ходили, да, у нас формация своя была, там какие-то праздники помогали как-то анимировать. Вот, но потом пришел такой вот момент, когда в Минском оратории, да, вот пришло такое, что началась такая формация, которая теперь идет, там, перешли мы в помощники, потом в кандидаты и в аниматоры. Поэтому так вот мы начинали так вот с друзей Марии, такой какой-то вот нештатная такая вот группка. Расскажите подробнее про ваши высокие ступеньки. Вы их только что назвали. Ну, как я уже и сказала, может, я начну, да, по ступеням, потому что кто-то подхватит. Есть такие 3 ступени, да. Первая ступень — это помощники аниматоров, которые вот начинают свой путь, которые имеют 2 года, если все хорошо, своей формации, да, где они начинают познавать там историю Ксенза Боско, кто такие салезиане, чем он занимался, да, там, смотрят за аниматорами, которые уже есть, да, набираются примеры. И также во время этого своего такого пути формации, да, еще понимают, хочу я дальше идти, либо то там нет, да, такое вот призвание свое, пойду ли я дальше, вот. Поэтому там такой вот более исторический момент, да, познавания Ксенза Боско, да, и такого
салезианского духа, салезианской харизмы, да, что это вообще такое, да, зацепить, да, такой вот на ступеньке помощников. Когда там проходит 2 года, человек, он думает, с ним разговаривает, да, там, хочешь ты, не хочешь, да, там, добровольно все, да, готов ли ты идти дальше, да, распознал ли ты в себе это, да, потом он переходит на стадию кандидата, вот, там, я думаю, что там либо Тимофей, либо Лера могут об этом прекрасно рассказать. Стадия кандидата — это когда ты уже более осознанно подошел, то есть ты понял, что это твое призвание, что ты этим горишь, и ты хочешь этим вот быть аниматором. Стадия кандидата, вот это вот, она год обучения проходит, но кандидаты уже, если помощники Даша, не сказала, они не складывают каких-то своих обещаний, то аниматоры каждый год обновляют свои обещания, и вот кандидаты, когда становятся на вот эту ступень переход, они также принимают вот эти обещания на себя, которые есть, и они должны жить по этим обещаниям, этим же давать пример. Они еще не являются аниматорами, но они уже как бы ближе к аниматорам, они формируются вместе с аниматорами в одной группе, но они как бы еще не имеют каких-то таких полных возможностей где-то что-то проводить, то есть они все равно под руководством, такой под опекой, скажем, аниматоров, и вот вместе с ними формируются, и дальше уже они переходят на ступень следующую, это ступень аниматора. Быть аниматором — это обовязок? То бишь вы маете якісь обов'язки, коли уже дошли до этой ступеньки? Вот у нас 8 декабря праздник непорочного зачатия Девы Марии, и во время этого праздника аниматоры складывают обещания свои как аниматоров. То есть они обещают выполнять какие-то обязательства, но берут на себя это обещание они добровольно. То есть мы имеем эти обязанности, но имеем их абсолютно добровольно. У гэтым годзе не так давно, на мінулым тыдні, калі не памыляюся, у вас адкрыўся курс падрыхтоўкі аніматарства. Хто быў яго ініцыятарам? Вы ці все ж таки ксяндзы? Тут можно распочну только я, только надам слово, так. Потому что у нас есть каждый год такое споткание радаў араторыяў. Это вось рада, все прадстаўнікі ўсіх груп, і тых і аніматараў таксама, якія служаць у гэтым араторыі, ці ў Мінску, ці ў Смаргоне, ў Бараўлянах, у Дзятова і гэтак далей. Вось і на адным з такіх спатканняў нарадзілася гэтая ідэя, вось як крочыць з гэтым, як дзяліцца нашай харызмай з той моладдзю, якая можа не толькі належыць да нашых асяроддзяў, але і з іншых. Таму гэта, хоць ініцыятарамі гэта вось можа пачаткі гэтай ідэі прыйшлі больш такой да ксяндза Паўла, сястры Юлі, яна вось дзесьці гэта нарадзілася ў сэрцы, але потым уся група тых, хто сабраўся, развівалі, як гэта ідэя можа на наших тут тэрыторыях беларускіх ісці наперад і несці харызму ксенабоску кожнаму маладому чалавеку. Якое месца ў гэтым курсе займаеце вы? То бишь моладзь, якая ўжо такія сталыя аніматары з вопытам. Вы там свайго рода настаўнікі? Ці ввогуле не? Ну, тут есть такое несколько аниматоров, которые являются те, которые там организуют эти курсы, а есть те, которые и мы также и там формируемся. Для нас это такое своего рода тоже формация. И есть те, которые для них это тоже часть формации является этот курс. А что уяўляе сабой гэты курс? Чаму вы вучыце? На этом курсе мы научим ребят быть салезианским аниматором, то есть не только быть среди молодежи, да, но и учить чему-то молодежь, да, то есть учить вести за собой, учить видеть в человеке что-то хорошее, да, потому что салезианский аниматор, он должен это замечать, он должен подойти первым и сказать то, что «Привет, меня зовут Тима, я салезианский аниматор». Да. Вот, учить этому, учить также харизме ксяндза Боско, учить упредительной системе и тому подобное. Вось у нас есть такія 3 асноўныя пункты, якія мы бралі для сябе, калі вось фармавалі гэты курс. Кожнае спатканне, яно базуецца на 3 такіх момантах. Першы — гэта вось духоўная частка.
Бо я казаў на пачатку, што ось аніматар без духоўнасці гэта аніматар у атэлі, аніматар дзесьці там свята дзіцячага, але салезіянскі аніматар. І той, хто хацеў бы вось у гэтай харызме, не з'яўляецца там салезіянскім аніматарам, але хацеў бы у гэтай харызме як Ксензабоску служыць маладому чалавеку, таксама ось павінен быць чалавекам, які ось развівае сваю веру, жыве з Богам, ці спрабуе жыць з Богам. Ось гэта такое працягвае заўсёды навяртанне. Другая рэч гэта фармацыя, каб падзяліцца таксама і нашым вопытам, ось як казаў Тимофей таксама. І трэцяя рэч гэта таксама адпачынак. Адпачынак, бо малады чалавек патрабуе таксама моманту, каб праявіць сябе. Каб мець гэта не вольны час на адпачынак такі, дзе я толькі сажуся і там сяжу у тэлефоне ці штосьці такое, не? Але адпачыць таксама разам, гэта вось і гульні, гэта і іншы моманты, але таксама і фізічны адпачынак. Вы, напэўна, калі рыхтавалі гэты курс, уяўлялі сабе, там, колькі прыкладна чалавек можа быць, якога гэта ўзросту будуць людзі, адкуль, і ці супалі гэтыя вашы уяўленні з тым, што атрымалася? Ой, да, мы думали, такой уровень, формат, курс у нас, наверное, такого до этого, такой впервые зародился, да, до этого были там разные реколлекции там для молодежи, да, поэтому... Честно говоря, все как-то вот мы потом обсуждали, как оно прошло, как-то все совпало, да, и количество то, которое мы ровненько планировали, так совпало, да, там, понятно, что кто-то не смог приехать, он был через Zoom, да, и не только мы там были аниматоры, да, салезианские, с разных городов, там, с Маргони, Боровляна, Минска, да, но и приехали ребята, которые там из Ашмянс, Браслова, еще откуда-то, то есть такие вот с других парафий, других приходов. Вот, поэтому так оно вот очень радостно было, что не только мы снова для себя что-то сделали, да, поварились в этом, и это то, что были другие. Крыху про формальные моменты. Наколькі доўгі планируется этот курс и как часто проходят занятия? Курс планируется на год, да, то есть каждый год будет разбираться конкретная тематика. В этом году у нас будет 2 момента формации и 3 момента реализации. То есть ребята, которые прошли этот курс, они имеют право реализовать себя на наших каких-то акциях. То бишь курс пачаўся ў лістападзе, і ён да лістапада наступного года будзе ісці? Не, будуць 3 спатканні, гэта так, лістапад, наступнае будзе у нас у студзені месяцы, потым у сакавіку, а потым у маі месяцы мы маем салезіянскія дні моладзі, ось гэта тое, пра што кажа Тимофей, як рэалізацыя тых, хто прайшоў курс з салезіянскай анімацыі, яны змогуць быць разам з іншымі аніматарамі, ось тымі, хто арганізуе гэтае спатканне, і потым таксама салезіянскую пілігрымку. Каб добра разумець, можа, Даша і Тимофей, яны ў гэтай групе, якая рыхтуе курс, але таксама і іншыя аніматары, усе і тыя, хто рыхтуе, таксама удзельнічаюць у ім, і таксама фармуюцца. І іншыя, якія не маюць гэта абавязку падрыхтоўкі, яны таксама яго рыхтуюць дзесьці вось... Са сцэнай. Так. Ось і удзельнічаюць у ім. Таму... Якія якасці павінен мець чалавек, каб стаць аніматарам? Або, якія якасці проста уласцівыя для аніматара? Тяжкое питание было. Тяжелый вопрос, потому что каждый разный из нас, да, и сказать вот определенный список бесконечный, наверное. То бишь, абмежаванняў ніякіх няма? Ни по возрасте, ни по нейкім здольностям? Кстати, по возрасту есть. Как бы нормально человек начинает, молодой человек начинает формацию Сберпомощника, да, если все хорошо, то с лет 14, да, там 2 года до 16 тут кандидат, если все хорошо проходит, да, это может все там варьироваться, что может и дольше быть эта ступень, например, помощников. Потом там до 18, например, стал аниматоров, и, например, с 18 до 25 включительно у тебя вот есть момент такой реализации, так скажем, именно там в том оратории, который ты есть, вот как аниматор. А калі я, напрыклад, вот цяпер у гэтым узросце, там, каля 20, вырашыў стаць аніматарам, то бишь пайду яшчэ на першую ступеньку, я магу цяпер уступіць у... Я думаю, может, я надо... Мне сейчас 18, и я только недавно, примерно 2 года назад, решила, что я хочу войти вот в эту ветвь. Мне это очень интересно. Я подошла к Ксензу Олегу, сказала, я хочу быть салезианским аниматором. Он сказал, хорошо, но все не так просто. И только 1 год назад я начала
формироваться, то есть я начала проходить формации, и сейчас в силу возраста я прохожу формацию и с помощниками, и с аниматорами, и нахожусь между, то есть и учусь чему-то новому, но и дежурю, и помогаю ребятам, общаюсь с ними, и уже реализую себя где-то как аниматор. Наколькі я ведаю, у Беларусі не так шмат салезіянскіх парафій, 4 мусіць, у 4 месцах. У 5, яшчэ ж Жупрана ёсць у вёсачцы, таксама наша прысутнасць. Так, Жупрана, Смаргонь, Мінск. Дзятова, Мінск і Бараўляна. Да. Ці адчуваеце вы адзінай сябе такой усебеларускай супольнасцю салезіян? Або у кожнага ёсць свой араторый, сваё месца, і вы у гэтым коле варыцеся? Как бы многие встречи, многие наши аниматорские события проходят конкретно у нас в оратории. Ну, например, как курс салезианский анима, он проходит для всей Беларуси. Как бы приезжают аниматоры из Смаргони, из Дятлова, из Боровлян, отовсюду. А до речі, ці магу я стаць аніматарам, калі я ўвогуле не належу да салезіянскай супольнасці, то бишь ніколі не была у касцёле, дзе служаць салезіяне? Пытанне да мяне, так? Чалавек, калі ён хоча быць салезіянскім аніматарам, першае гэта такое пакліканне. І зразумела, што павінен мець таксама сферу, дзе праяўляць сваё служэнне. І калі будзе салезіянскім аніматарам, то зразумела, гэта у салезіянскім араторы, у салезіянскай парафіі. Але гэта не абмяжоўвае тое, што духам ксяндзабоўскага павінны жыць толькі тыя, хто жыве ў салезіянскай парафіі, не у салезіянскім араторыі. Таму вось гэты курс, які мы распачалі, ён базуецца на тым, каб адкрыць гэтую прыгажосць, гэтую сістэму ксяндзабоўскую выхаваўчую прэвентыўную, вось менавіта кожнаму маладому чалавеку, і не толькі маладому, кожнаму таму, хто хоча працаваць дзеля дабра моладзі, служыць маладому чалавеку і дапамагаць ісці да збаўлення. Таму кожны запрашаны. Я калі чую салезіяне, мне адразу, напэўна, не ў мяне адной паралелі з ксяндзом Боска. Ці ёсць якія-небудзь святыя, імёны якіх можна так жа часта пачуць ад салезіянаў? Святой Домінік Саві. Крыху слоў, можа, пра яго? Молодой святой, мальчик, 14 лет, умер 14 лет, который был воспитанником ксяндза Боску, пришел к нему в ораторий на Вальдоку, вот, и жаждал стать святым. Вот. Рецепт святости еще есть такой вот, Святой Доминик Савви, рецепт святости, да, который он ксяндзу Боску ему дал. И что это за рецепт? На самом деле все легко. 3 вещи. 3 вещи есть, да. А то говорите. Широ выконывать свои штодзённые обовязки было. И еще 2. Быть всегда радостным. И еще 1. Не помню ответ. Але яшчэ да святога Дамініка Саві варта дадаць і Марыю Дамініка Мадзарэлло, бо у салезіянскай сям'і ёсць таксама і жаночая галіна, або выхаванне, калі распачынаў ксяндз Боску, было раздзелена на хлопца асобна, дзяўчына асобна, таму ксяндз Боску это быў араторый для хлопцаў, а Марыя Дамініка Мадзарэлло пад кіраўніцтвам таксама ксяндза Боску распачала і заснавала таксама супольнасць сясцёр салезіянак. Вось менавіта дзяўчат, жанчын, якія вось сэрцам любові да маладога чалавека служаць ім. Святой Доминик Савви еще знаком, ну, не только у нас в салезианской семье, может, другие парафии, другие люди знают его больше. Особенно министранты его лучше знают, потому что это опекун министрантов и беременных женщин, поэтому в каждом костёре, наверное, может, не в каждом, может, во многих, в конце мши министранты говорят: «Святый Доминик Савви, молись за нас». Поэтому, возможно, этот святой знаком через такой путь. У гэтым годзе салезіяне адзначалі 100 год прысутнасці на Беларусі, але я ведаю, што рыхтавацца да гэтай падзеі вы пачалі зашмат захадзе. Раскажыце, у чым заключалася ваша падрыхтоўка і ўвогуле, што проходила на протягу этого года? У нас такого большого из последнего, это был симпозиум, да, такой вот момент, когда собрались там разные там и салезиане, и салезианки, сестры, салезиане, сотрудники, аниматоры, помощники, кандидаты, те, кто как-то еще там присоединяется к салезианской семье, да, на такой момент, где мы там слушали историю, да, про салезиан на Беларуси, да, потому что это такая богатая, на самом деле, история, то есть для меня лично, да, это просто вот вау. Да, еще ксяндз Артур Лишневский, салезианин, сейчас он в Минске, книгу «Охопленные надеей», так, где он описывает историю салезиан.
Вот, поэтому фильм вышел, да, про Салезиан и Беларусь к столетию. Поэтому такой вот, наверное, такой вот большой момент, это вот был этот симпозиум, вот это празднование на своих местах, потом это было два дня. Мы в субботу собрались на симпозиум, и потом разъехались по своим городам, чтобы со своими такими вот приходами в парафіях праздновать тоже это столетие. Дівчата, які для вас були самі яскраві події на протягу гэтага года? Можа так варта яшчэ зазначыць перад тым, як дзяўчаты адкажуць, не, што гэта сімпозіум гэта толькі быў пачатак. Да. Мы толькі распачалі святкаванне, там вось. То бишь яшчэ на працягу наступнага года будуць. Так. Можа, мы іх анансуем? Так, ёсць шмат рэчаў, якія да гэтага далучаюцца гэтай пілігрымка, якая будзе вось менавіта ў духу стагоддзя. Вось гэта і спаткання моладзі, якая таксама будзе ў духу стагоддзя, і спаборніцтвы спартыўныя, якія будуць адбывацца ў араторыі, ў нашым араторыі тут у Мінску, і ў Смаргоне, гэта спаборніцтва па футболе. Сачыць за ўсімі гэтымі рэчамі лягчэй будзе вось у інстаграм-аккаунтах, бо іх сапраўды шмат, якія выходзяць і прысвечаны перажыванню з падзякай Пану Богу за гэтыя 100 гадоў прысутнасці сабратоў і харызмы ксяндза Боскава тут на Беларусі. СБ-бай, які яшчэ? СДБ-бай, так. Потым ёсць араторый Менск, араторый Смаргонь, араторый Бараўляны, цяпер араторый Дзятова таксама. Вось, і таксама аккаунт нашага гэтага курсу Аніма. Вось, на Анімабай, вось, на іх таксама можна глядзець і сачыць за ўсімі навінамі, якія выходзяць, каб мець магчымасць таксама удзельнічаць. Вяртаемся до пытання. Чым вам запомнился гэты год? Это тяжело объяснить, но вот когда ты понимаешь, что ты являешься частью вот того, что это 100 лет, и ты думаешь, вау, просто как это все. И знаю, какой был тяжелый путь к этому, ко всему. То есть он действительно был тяжелый. И как-то даже, что ли, наворачивались слезы, когда ты понимаешь, что сейчас это действует, это круто, и что это к чему-то хорошему ведет. Вот, то есть столетие для меня было таким вот напоминанием вообще, зачем я в аниматорстве. Вот. Памятаеце яшчэ якія-небудзь яскравыя падзеі? Для кожнага, бо для кожнага гэта свае нейкія дні, перажыванні, святы. Из последнего это тоже праздник столетия, который прошел у нас в оратории, то есть после симпозиума, который был в субботу, был праздник, как Даша уже говорила, в каждом из парафий, и у нас этот праздник проходил в нашем оратории, где был подготовлен концерт, где были подготовлены песни, танцы, сценка, которые тоже где-то показывали историю, и чтобы вместе пережить этот радостный момент и исторический момент. Было очень круто. Также, наверное, хочется отметить то, что в этом году мы празднуем не только столетие присутствия салезиан на Беларуси, но также и 30 лет присутствия сестер салезианок в Беларуси. Мы праздновали этот праздник буквально вот за месяц до присутствия салезиан, до столетия, то есть у нас год богат на юбилеи. И это тоже был один из таких ярких моментов, что сестры уже на протяжении 30 лет, сестры-салезианки, вот тоже работают здесь, даже не работают, а служат на Беларуси, и праздник проходил в Смаргоне, тоже мы собрались всей нашей большой салезианской семьей, и вот отмечали его там. Як адбіваецца аніматарства ў штодзённым жыцці? Ці дапамагае яно вам? Ці увогуле, можа, перашкаджае, гэта займае час, гэта патрабуе вашага вольнага часу? Когда ты становишься аниматором, ты должен понимать, что ты являешься аниматором не только в оратории, но и в жизни в целом. То есть это не должно быть два разных человека. Тут я такой, а там я другой. И это тяжело, потому что здесь такая реальность, а на улице, в школе, в универе она совсем другая. И нужно помнить о каких-то таких вещах. И это, достаточно тяжело. Может, еще кто-то может дополнить? Я скажу, если отвечаю на вопрос, як отбивается, возможно, я его понял не так, но я отвечу, как я понял.
аниматорство само по себе очень много дает. Это огромное количество вещей, талантов, которые ты благодаря нему распознаешь. Вот. И, например, что вот конкретно чему я рад, что у меня появилось благодаря аниматорству, это то, что за время, пока я был помощником, кандидатом, аниматором, есть такие вещи, когда ты организуешь праздники, что тебе банально надо написать сценарий на такой или иной праздник. И, например, я сейчас студент, у меня тоже бывают моменты на учебе, то, что там просят ребята, вот у нас такое-то будет мероприятие, надо, типа, хоп, сценарий, и все такие... Кирилл. Вот. И это я могу сделать благодаря тому, что тут с детства я этому научился, благодаря аниматорству. Вот. Или же просто, я не знаю, как-то собрать ребят на какой-то конкретный диалог, потому что собрать маленьких детей, будучи аниматором, это очень сложно. Вот. И это все вот постепенно, не знаю, вот аниматорство очень много дало на самом деле, очень много. Я вот просто знаю, что вот... Некоторые учителя, которые сейчас учителя, мне кажется, вот, например, зная, что вы аниматор, вы это осознавая, мне кажется, вам с детьми просто в 30 тысяч раз проще. Ну, возможно, это и я так вижу. Просто смотрит на меня, я просто учусь на учителя, заканчиваю. Смотрит на меня. Ну, например, для меня, вот я думаю, как оно добивается, и там Янка, например, сказала, что это тяжело, но, например, да, это тяжело, но любая хорошая вещь, да, она... Надо пройти через такие тернии, да, что там и дома бывает, да, там допоздна сидишь, да, дома там зляться, как это так, да, но ты делаешь хорошую вещь, потом ты видишь этот результат, вот, поэтому ради этого стоит. И также в профессии, например, кому-то повезло, да, кто-то пошел потом педагогически, да, например, как я, там, Лера тоже, и в том же университете, да, на тебя по-другому как-то смотрят, думают, ты что-то как-то, откуда ты там знаешь, да, там методику проведения игры. Ну, как-то есть опыт. Начинаешь рассказывать, да, и как-то так вот есть такой вот какой-то плюс, да, так, начинаешь так, да, слезяне мне это дали, гордиться этим. Вот, поэтому такая подготовка, школа жизни является своеобразной аниматорством. А давайте тепер кожний адкаже, чому варто бути аніматаром? В прошлый раз отсюда начали. Давайте гэты раз з гэтага боку, каб апошняе слово было за... Почему да? Что сказать интересного такого? А можешь я вспомнить? Начни. Да. Пускай я не так давно начала свой вот этот вот курс, но почему мне нравится быть аниматором, это благодарность ребят, их улыбки, когда ты видишь, что они чему-то научились, ты можешь им что-то дать, даже те же игры, в которых ты можешь чему-то их научить, и они благодарны тебе за это. Они просто благодарны за то, что ты с ними проводишь время. И видеть их радостные лица, вот это самая большая благодарность и радость лично для меня. Да, вот сейчас... Тимофей закрепощен перед камерами, да, но можно посмотреть его реакцию в фильме, который подготовила тоже у нас в Паратории группа ребят, которые занимаются тоже съемкой, освещением всех событий, которые происходят. И там тоже есть свидетельство его, где он этим делится. Сейчас пытается быть более серьезным, но... Нет, не в этом смысле. Это той фильм, про який ви говорили, до стагоддзя? Нет. У нас типа там свой YouTube. Так. И что можно поглядеть на вашем ютубе? Ну, именно на нашем YouTube-канале. Потому что есть тоже еще и в Сморгоне. Насколько я знаю, что пока что из 2 ораториев. И у нас есть, мы там пытаемся освещать, такое слово, да, ну, кто такие салезиане, да, там есть выпуск, кто такой салезианский аниматор, кстати. Да, можно ссылочку в описании. Обовязково. Вот, поэтому там вот Тимофей, да, почему на него обратить внимание, он там тоже вот рассказывает, кто такой аниматор, да, и так далее. Там также можно посмотреть какие события прошли тоже при симпозиуме, можно при столетии, начало столетия там увидеть, что это такое. Вот, поэтому как-то пытаемся в этом таком стиле развиваться. Вот. А вот отвечая на вопрос, что, например, дает аниматорство, да, такой вот интересный, когда бывает вопрос, а вам платят, да, аниматорам? Да, и ты отвечаешь, что нет, но я зарабатываю на небо. Да, для меня вот оплата, то, что там приходят ребята,
Для меня это плата, то, что ребятам нужно, это что они улыбаются, поэтому зарабатываешь на небо, да, вот эти вот шаги, да, спасаешь свою душу, да, чтобы потом достичь неба. Там готовые хлопцы, так? Да не, я не готов. Ну, подготовься еще. Ну, как бы, почему надо быть салезианским аниматором? Это, как я понимаю, типа реклама такая. Люди, идите в салезианские аниматоры. Ну, салезианские аниматоры — это кто? Это молодые люди. Но у молодого человека полно сил, энергии, свободного времени и так далее. Если ты становишься аниматором, то твое свободное время начинает уходить на аниматорство. Что некоторым может показаться плохо, но на самом деле это очень круто. Потому что у тебя много энергии, ты ее вкладываешь в полезное дело. В то дело, которое поможет и тебе достичь на небо, заработать на небо, но в то же время то дело, которое поможет и другим, как-то вот ребятам с улицы, которые никогда в жизни, ну, может быть, потом бы услышали, но на данный момент они ни за что в жизни не пришли в какое-то религиозное место, коим, в принципе, является ораторий. Ну и учитывая то, что вот есть много сил, ты их всех вкладываешь сюда. И потом, конечно, ты уставший, но есть усталость, когда тебе все плохо, я не высыпаюсь, мне вообще очень плохо, я работаю, не покладая рук, а здесь ты приходишь домой, ты уставший, все, ты работаешь, не покладая рук, но ты при этом ощущаешь полное удовлетворение. Как бы поэтому этим стоит заняться. Попробовать, что это такое. У вас атрымліваецца прыводзіць людзей, якія не хадзілі дагэтуль у касцёл, прыводзіць да касцёла праз аніматарства? Ну, как бы любой путь к костелу начинается с наших 3 Витай Мария в конце оратории «Словка на добрую ночь». Традиция ксенза Боска. Словка — это он говорил всегда добрую историю на конец дня, так и мы всегда каждый наш ораторий заканчиваем вот этим словком, какой-то поучительной историей или чем-то. И молитвы вот этих 3 Витай Мария. И вот дети, которые приходят, ну, такие вот глубокой улицы дети могут повторять эти слова Витай Мария. То есть это уже большой успех, я считаю. Кто-то постарше приходит и в костел в том числе, а потом, ну, посмотрим, что будет с нашими. Ксенз Боска з гэта Вітай Марыя так апісваў, калі успамінаў, як распачаўся араторый, калі запісваў вось гэту менавіта гісторыю, расказаў, што гэта першая Вітай Марыя, якой памаліўся з хлопцам гэтым Барталамео Гарэллі у касцёле святого Францішка Асійскага ў Турыне, вось 8 снежня. Менавіта была гэтая малітва «Вітай Марыя», і гэта пачалося. Хачу дадаць толькі да таго, што казаў Коля, што ўжо 2 гады дзесьці у нас у араторыі прыходзіць шмат моладзі, падлеткаў, якія далёкія яшчэ ад касцёла. І вось менавіта першы іх крок гэтая малітва «Вітай Марыя», пачуць, дзесьці сваімі вуснамі гэта сказаць таксама, памаліцца да Маці Божай. І, думаю, добры ўжо крок наперад, што 5 з гэтых падлеткаў былі з намі разам на лагеры, дзе ўдзельнічалі ў святой імшы. Можа, на пачатку для іх гэта было штосьці дзіўнае, але ні адзін не меў нічога супраць, і ні бацькі, і так далей. То есть, што азначае, што малады чалавек, нават калі знаходзіцца далёка ад Бога, калі бачыць аўтэнтычныя рэчы, бачыць маладых людзей, якімі з'яўляюцца аніматары, якія вераць і хочуць служыць, дзесьці захапляецца гэтым прыкладам і застаецца там. Ну, Если... Ну, скажи. Хорошо. Даже если вот сейчас кто-то не ходит в костел, кто-то отойдет от костела, то потом, может быть, в их дальнейшей жизни настанет какой-нибудь тяжелый момент. И они могут вспомнить, что вот был такой ораторий, вот был такой костел, в котором их принимали вот за бесплатно, за просто так. И вполне возможно, что именно в этот момент своей жизни они потом придут в костел и начнут быть глубокими христианами. Угу. Если сказать не про детей, а отвечать на вопрос, получается ли у вас привести кого-нибудь, как изначально спросили, вот, то я отвечу. Есть одна из таких обязанностей, про которые мы говорили немножко раньше, что аниматор имеет дежурство в течение месяца. И вот у меня было такое не один раз, когда... Ну, хочешь ты или не хочешь, твой круг общения не всегда будет состоять из людей, которые верят. Это, к сожалению, неизбежно, это реальность, не все верят в Бога. Вот, и у меня было такое, что когда я дежурил, еще был аниматор Янчик со мной, мы решили, что позовем своих друзей и устроим теннис, потому что знаем, что и его друзья, и мои друзья любят играть в теннис. Вот.
И мы организовали теннис, и благодаря тому, что мы это организовали, вот эти ребята, парни, пацаны 18-19 лет подтянулись. Нельзя после этого сказать, что они там резко стали верующими, нет, но хотя, как минимум, я считаю то, что уже для меня было достижением и удивлением, то, что они могли подойти к ксензу Олегу и задать какой-то вопрос. Банально, почему сатана черный? И вот, наверное, через какие-то такие простые вещи все постепенно. И мне очень понравилось, как сказал Коля, мало ли потом что-то произойдет, он вспомнит, где он был, что это такое, и придет к этому. Вот. А так получается ответ. Привітай, Мария и Словка. Так? Да. Что такое Словка? Вот Коля сказал, на самом деле. Ну, Словка, история Словка, Ксенз Боско, когда у него был ораторий, где ночевали, где жили люди, парни молодые. Он им в конце дня говорил такую добрую историю на конец дня. Он подводил итог этого дня, говорил какую-то напутственную мысль, с которой он хотел, чтобы его ребята пошли спать на эту ночь. У нас, конечно, ораторий без ночевок, все такое, но тем не менее, когда они уходят домой, это уже вечер обычно, дать такую напутственную мысль, чтобы о ней подумать, чтобы с ней заснуть. Вот такая вот мысль, которая может чему-то научить, какой-то христианской морали. Давайте и мы закончим так само Словком. Давайте. Все поглядели на ксенза, бо так Ксенз завжди каже Словка. Нет. Просто Ксенз подготовился. Добра. Хочу толькі дадаць одну такую рэч перад тым, як можна завяршыць такім словкам. Это вось тое, што ў салезіянскім араторыі тут і Кірыл дзесьці зазначыў, Коля зазначаў, шматлікія зазначалі, што малады чалавек чуе сябе прынятым. Бо Ксенз Боско араторый базаваўся на 4 такіх калоннах, і іх не зазначыць сёння было б упушчэннем вялікім, не? Бо першае, гэта араторый да Ксенза Боско, гэта дом, дзе малады чалавек прыходзіць і дзе яго прымаюць такім, якім ёсць. Вось першае, каб распачынаць з таго, кім ты ёсць. Дома чалавек сябе чуе вось менавіта прынятым, чуе каханым, любімым. Другое, араторый гэта касцёл, дзе аднім такім ці іншым спосабам пазнае таксама Бога. Вось трэцяя рэч, араторый гэта школа, дзе можа чамусьці навучыцца і развіваць свае таксама чалавечыя здольнасці, свае таленты. І чацвёртая, прабачце ўжо, рэч, гэта вось менавіта двор, дзе малады чалавек можа сябе праявіць як малады чалавек, дзе патрабуе часу і на тое, каб іграць, крычаць, бегаць, вось не ведаю, і гэтак далей, каб быць маладым чалавекам аўтэнтычным. Вось тое, што зазначаў дзесьці і Кірыл, часамі здаецца, што цяжка яднаць дзве рэчы. Гэта калі ёсць разуменне такое, што быць салезіянскім аніматарам, гэта быць чымсьці такім выразаным з нармальнага свету, з чагосьці, вось дзесьці асобна. Не. Салезіянскі аніматар жыве з Богам і жыве ў свеце. Вось гэта вельмі важныя рэчы, таму праяўляе сябе таксама тым, кім ёсць, дзе ёсць, і нясе і пана, і нясе гэтую харызму. Вось. Словка, так? Можа, яшчэ хтосьці штосьці хоча дадаць, не? Добра, да словка. Хочацца сказаць такую гісторыю. Ось, не чакаў, што, шчыра кажучы, пра словка цяпер ось так зненацку, але словка яно павінна быць заўсёды дзесьці падрыхтаваным, не павінна быць. Таму хачу падзяліцца пра гісторыю пра аднаго караля. Пра аднаго караля і пра горад. Дзіўны горад, дзе ўсе насілі сваё сэрца на руках. І калісьці ў гэты горад прыйшоў бедны чалавек, які таксама нёс сваё сэрца на руках, але вось яго сэрца было не вельмі прыгожым, не хапала кавалкаў, ці іншыя кавалкі былі ад іншых сэрцаў, не пасавалі да гэтага сэрца. І ў горадзе кожны год была, дапамажыце мне словам, Ярмарка. Свята ці сасцізанне, ось не прыходзіць мне, прабачце. Спаборніцтва, вось. Спаборніцтва, у каго найпрыгажэйшае сэрца. І кожны спаборнічаў з іншым, у каго больш прыгожа, дае больш свету і гэтак далей. І зазвычай кароль гэтага каралеўства меў найлепшае сэрца і заўсёды перамагаў.
І вось калі прыйшоў гэты бедны чалавек, ён убачыў таксама, што адбываецца гэтае спаборніцтва, кажа: я таксама хачу змагацца з каралём. Все паглядзелі на яго сэрца, смяяліся, казалі: глядзі, тваё сэрца, яно складаецца з розных кавалкаў, некаторых не хапае, як ты будзеш змагацца? Яно ж непрыгожае. Смяяліся, але каб пасмяяцца яшчэ больш, дазволілі яму удзельнічаць у гэтым спаборніцтве. Калі яго ўбачыў кароль, паглядзеў на гэтае сэрца і распачаў таксама смяяцца. Кажа: глядзі на тваё сэрца, паглядзі на маё, ўсё прыгожае, а няма іншых кавалкаў, ось яно блішчыць, а тваё. І тады гэты бедны чалавек пачаў распавядаць сваю гісторыю. Кажа: ведаеш, аднойчы я спаткаў дзяўчынку, якая згубіла бацькоў і не ведала сэнсу больш свайго жыцця. Засталася адна. Я ёй падарыў кавалак свайго сэрца, каб яе пацешыць. Ось, і распавядаў пра тыя дыркі, якія меў, што раздаў сваё сэрца іншым. Кажа: а ведаеш, тыя кавалкі, якіх мне не хапае ў маім сэрцы, прабачце, не хапае, а тых, якія не належаць да майго сэрца, адрозніваюцца, гэта кавалкі сэрца ў тых, хто дапамог мне ў цяжкай сітуацыі. Тады кароль расплакаўся, адарваў кавалак свайго сэрца, даў гэтаму старцу, гэтаму беднаму, і бедны зрабіў тое самае. І ад гэтага году спаборніцтва было іншым. Спаборнічалі, хто больш дапаможа іншаму. Чаму менавіта гэтую гісторыю хачу заставіць сёння як слоўка? Хочацца, каб вось гэтая праграма, гэтае нашае спатканне аб салезіянскім аніматарстве было вось такім дзяленнем менавіта нашым сэрцам, гэтым жаданнем служыць маладому чалавеку сёння. Маладому чалавеку, які чакае быць прынятым, быць любімым, быць неадкінутым і гэтак далей. Малады чалавек, які прагне пазнаць Бога, нават часамі не ўмеючы гэта праявіць. Гэта жаданне дзесьці ўнутранае. Вось малады чалавек, які патрабуе таксама адукацыі, выхавання, іншых рэчаў, каб узрастаць шчаслівым хрысціянінам, добрым хрысціянінам і шчаслівым і адказным грамадзянінам таксама. Вось таму хацелася б наше сведчанне і наше аддзяленне было вось гэтым адарваць кавалак свайго сэрца, даць таму, хто патрабуе, і прыняць таксама ад тых, хто побач з намі, і ад вас. Дзякую вам, што прыйшлі да нас у студыю. Сённяшняя слоўка мне напомніла пра гісторыю жабрака і сейбіта. Жабрак, які збірае у свае торбы ўсю сваю маёмасць, яму цяжка, у канцы жыцця яго торбы вялікія, і ён не можа дайсці да сваёй мэты. І сейбіт, які ўсё жыццё сее тое, што ён мае, і ў канцы жыцця яго торба лёгкая, ён дайшоў да сваёй мэты. Вось, таму я жадаю вам не шкадаваць сілы свае, каб дзяліцца радасцю і тым, што вы маеце з бліжнімі. Пахваляны Ісус Христос. Навеки вечные. Моладзь касцёла, гарачая сэрцам і натхнёная духам.